Hello bhai, salam so Shillong to YouTube Kokborok channel. Tini 4 tarik 12 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo. Hwnkhe bai song norok chajak hwnkhe channel subscribe khe bell icon click khe notification manma khe toni song. Hwnkhe norok sai mango naidi aro miya phoro 34 75. Hwnkhe tini motamuti prai no bisi ba kokha 500 no. Hwnkhe tini ni maximum bisi ba kok hwnkhe chwng nai mankha naidi 34 phaikhe 70, 25 tei 75. Aboni value wng thangkha hwnkhe, hwnkhe bai chwng norokno tini omo number rinai. Hwnkhe 34 phaikha onek, 34 phaikhe 66, tarpore hwnkhe chwng nai mano, 3 house phaikha hwnkhe maximum 6 house, hwnkhe 5 house. Chwng oro ni simi nai 3 house, naidi 3 house, tarpore 6, 3, tarpore 6, naidi. Tarpore chwng 3, tarpore oro 2 house, tarpore 3 ending, tarpore 3 ending. Omo hai kheno motamuti kogwi no. Hwnkhe chwng tabuk chini target wngkha ne, naidi oro 57, oro 75. Hwnkhe tini calculate khaiwi je target manmani abono norokno rinai. Hwnkhe norok naising tongdi. Hwnkhe chwng oro 34, 75 no chwng khlaikha hwnkhe 21738. Hwnkhe chwng oro norok bagwi tini important wngkha 83, 38. Ba duita norok play khaidi. Tarpore o play khai mano. Tarpore chwng nailainai, naidi 34, tarpore 75. Abono chwng plus khaikha hwnkhe 9, hwnkhe 0. Tarpore hwnkhe norokni naidi 10, 09, 01, 90, tarpore chwng 19, 91. Aswkno obo bo norok play khai mano tini salo. Tarpore nang house ending khe 2, 7 tei 2, tarpore tongnai 7 tei 2, aswkno oroni no house tei ending norok thwngwi mano. Aboni bisingo important wngkha 07, 70, 02, 20, abono important hwnkhe norok arono obo play khai mano. Tei tarpore 6 ni phaikha hwnkhe norokni oro jodi 6 ni phaikhe 62, tarpore 67. O duita no target, tarpore 76, ono ulta khe 76, tarpore 26. Obono target, hwnkhe tarpore 27, 72, tarpore 2772. Chwng norokno oro clear khai rinai, naidi. 1 ni phai, 0 ni phaikha hwnkhe 02, 07. Omo muitu nangdi. Tarpore 12, 17. Tarpore oro ni kisa bangsinai 20, tarpore 27, tarpore pore norokno rinai. Hwnkhe tarpore 32, 37. Tarpore 42, 47. Tarpore tongnai jotoni duita duita no 52, 57. Obo haino tarpore oro play khaidi. Tarpore 6 ni tongnai 62, 67, tarpore 72, 77, tarpore oboni ulta tongnai 26 tei 76. Tamoni khe house ending khe obono manjakmani bagwi. Tarpore 82, 87, tarpore 92, 97. Obono tini target, obono play khaidi norok. Obo khe just house ending ni guti si norok house ending phano thwngdi, o guti phano thwngmano. Tini bo aswkno, next video.